Puilawo sini kaitono khulumoi hambaya pharo tan bai hingke kaitoni hamari bai khlai jeng hani hai taklai bisibo Christmas kaitor jengno bini hamari bai khlai jengno o Christmas ni salo jeng joto mothani taku bukhurok bai khlai joto sini Khumlung Baptist Association ngai joto no mo haike kaitor jengno joraka hamrama bai tinini o salo jotono hambaya pharo o jorao jotono hambai maya pharo 2025 o Christmas ningai sini Khumlung Baptist Association ni tai sini angsak ani nukung ningai jotono khaka ham sibaya pharo tai buskangni bisiketal 2026 bisiningai bo jotono ani khani hamjakma Subrai Sri Kristoni mungbai ke jotono khaka hamsibai phari o jorao tinini o sal jeng saimano kaitoni obono bini great kotor sal awahai sal waisepano phayako janaki brodin aboni bagai tan bagai tinini asik sal kotorni sal angkha ngakai jeng saimano oboni bara tai kotor sal grei tan meke janaki kaitor bini agreement bo kogrumani abono tinin salobo bini sajala Jesu Kristono rohormani asal jeng phari ang puilawo Bible ni kok kaise porinai poriwi jeng kaitini kok on suklayena o jaga Galatia chapter 4 verse 4 jeng nugo tamokhe jora sokbai suka hangke kaitor bini sajala rohorka kaitor bini kok thanya ketalke hamari theng amen ang surinai sini kaitor nono khulumai hambaya pharo nini hamari bai khlai nang o bisibo tini jengno rokha bugra kaitor nono hambaya pharo tabuk nini kok thang kok no wan suktani nang seno hamari jadi ya pharma surima khuluma jisun bai surima sano amen phari ojora sugnoma khe kaitor bini sajlano soijorao rohka the fullness of time soijorao se jeng saibano bo phainani kokno bo phainani sikango gobangma diari rokni bisingti khlai bo kogrokha Isaiah diari ni bisingti 700 bosni sikangno kogrokha janaki o sungsaro khoroksa bugra asainai bo ngakai budin yaphang bono khaksangni bugra tai bokha kaplai kaitor mo hai khlai Isaiah ni bisingti sikangbar saljak 700 bosni sikangno hai hinba borokno muthangna nibagai kaitor kabangma byabostha khakya kerong kabama kerong rokha hai pono borok ababai muthangjagai maya paithago kaitoni decision tamung hangkai bo bini sajal Jesu Kristono kroksa buri sikli ni bisingtei bo bini sajal Jesu Kristono rohorman sungnugo abagai bufru rohangkai abo soijora sokpai sukangkai bini sajal rohorka abagai o Christmas sini bagai tamung nai ngakai kaitor bini sajal gift romani sini bagai bo ya farmani oboni bara tai kotor kari karon bini sajalano busano ya farmani oboni bara tai kotor kari tan bai ingke sam bagai ya farkai jeng joto o hasakani joto borokni bagai abo particular kono dofa kari abo joto ni bagai se joto dofa abagai tan bai ingke kaitor bebak borokno sumsok khlaikya hake jeng sajak kaitor hasalangka jeng saimano ya phango kaitorni kok khnayangma bai kaitorni thaniwo pap khlaima bai ya phangni adombai hoba aboni majra sini jotni thani tongo abai kaham khroksa pana kri kaitorni mokolo ke phana kaham kri moni bagaino kaitor jeng saimano abono sunani bagai abono phioknani bagai a majrana hoite katrani bagaino bini sajana bo sini bagai rohorka abagai a kothoma kaham Jesu Kristo asani sikang to sajakno tai a asani ni kokno sabni thani sokpa kyang kai mera mrnai thani poila a kokno sajakmani chungnogo lok kothoma kam chapter 2 duini 10 a jaga chugnoma khe mera mrnai rong thaniwo kothoma kam poila phai sokpamani chungnogo abagai borokno taikridi ang norokni bagai kothoma kaham tubui phayo abo bebbak borokno khabang saranai tini nohoron Daud ni kam chang Bethlehemo norokni bagai mo thangnaisa khoksa sakya bono
subrai Kristo akok kebuni thani rajagya mera muragna thani no puila akok phaisok bagya जों साइमनो बरक आको थमकाहाम सामनि बागै हिंके बेबाक बरकनि बागै आको थमकाहाम साबुनि तामनि बागै हिंके आको थमकाहाम बरकनो ताम खांके होप खातुकमानि तैकाइसेके मुथांमानि आको थमकाहाम इंका आबोनि बागैनो बरक वाइसिपनो खनायको आ मेरा मरंनाय रबो ताइ केबुनि थानिबो साजायको आकोंनो किनु बरकनो पुइला खनावो किनु जोंनुखा जु ख्रिस्ट बो आसाय फैका जुदिया हानि बेथलेहेमो bo asakya a sama hakino bo asakya a kok samani logi no mera murnai robo borok jotro nakya khapang khasrang jagai tong thok jagai jesu christo asaimani borok judia hani bethlehem thangne lekya o jakabo tai kaiseke borok nukmani yaklo borok kaitono kotor ni borok lobui thamo bo sunuka awoni bagai tinino o christmas sini bagai tamuna hingkai जों obono phadi a joy a khatumani bo khaw khaksangmani जिनि जतनि थानिवो जों जत पयत खलायनं थानिवो ताइ पयत खलायमाय रं थानिके आबो आ खाकसंमा आमो थांमानि बरं थानिबो पयत खलायमानि बागै जों फारि आबोनो कक सानमसो नरकबो जों पयत खलायमाय खरकखाय नरकबो जिसुनो नांगौ तानमेके आ जिसु ख्रिस्ट अंके बर प्रिन्स अफ द पीस खाकसंनि बग्रा आबोगि मेरा मरनाय रखौ वाइसपन खाकसंया को बाहाय बरं थानि खाकसंमा फाइसो फैया बरक टोटली सेन्सका borok sakbai tang declare ka janaki borok o kaitono kotor ni borok kaitono lobui thanglme sunogo abagai जों tanbagingke kaitor bini sajlano bo sini bagiri mane o christmas obrong nai pare gift kaitor sini bag gift mane bo suno ya farmani a ya farmani जों ahaino maganang salvation mo thangjak mane abo jotini bagai free bo suno rakha amo thangmani जों साइमन जी ख्रिस्ट तानबागि अहा साका साक्या बिनि साजराना बो सयजराव तानबागि रखना हंगाकै जों जत्त बरकनो सुमसगना जों जत्तनो गाहाम खरकसापनो करिख्या काइतनि मखलो केबो गाहाम करिख्या आबागै जों थैजानि बदलावो जों कमरनानि बदलावो बो सिनि बागै आसाय फैख्या जोंनाव मोथानानि बागै abagai bo judia hani bethlehemo bo borok ngai as a human being borok ngai bo asai phekya tai जों bo phaya hangakai जों a pap ya phangni pap जों abo bo yogala khamo abo jesu christ phaya bai sini tam yokhangkai जों sumsong ni hoide जों yokha taike setani je setani yakni जों khajagai tongmani arni bo जों bo phaya bai जों yogi mankha ताइ काइसंके जों गोबां बन्डेज गोबां केरं रायजाबाय जों खाजाक दंमानि आबोगे बाइबेल सो पजा हिलिकति लेंजाक बेबक बरक नरक आनि थानि फादि आं नरकनो लेंलार नाय निबो एलामगो सामने जेनाकि माथाय 11 नि 28 बो सामने आबोनो सो जों पजा गोबां बरक पजा दङ आबोनो फ्यगनानि बगिबो बो फाइया बो फाइमा बाय जों योगि मान खाबो निकाय तेबो हंगाकाय जों सुमसो गोनां जे kaitor a sumsok nang tongmani bo abono phyognani bagino baba borono sumsok khlaiya जों haja kaitor bhajalangka abe kaham khorksapano krei kaitor bai jotono salmani bagai bo bini sajali jikthristo phaima bai जों yognani phanmaka abai kaitor sungsano ase khamjangma bai bini songri sajana horka bini a sajano poito khlanya borokbo komoriawi mothangjak khlaimani te kaitor bonorka je john 3:16 samane abagai je tabuk bono poito khlanya boroktai komorlia जों actually komornani tongmani जों kamanani tongmani jenaki komori thanai जों bahaki komorna hingke borok जों borokni langmao waini ma thinai kaiseke physically jin bahan bathing waisi thinai tai kaiseke spiritually thinani abun bosono phyognani bagai jesu christo osungsaro phaimani bo gabagai physical ke jotno thinai haipono kaisa kok samakai je kthang tongchini bono poito khanya borok thipano thangnai je john 11 ni pojo samani kthang tongni je jisino poito khanya borok thipano thangnai abuni bagai jesu christ phaima bai जों balaikane yokha kapal kaham abuge elambago sawo je lok dos ni biso motai hamerok noroni kok khana kan ta tong thodi motai hamerok noroni kok khana kan ta tong thodi tamke sukna hawo
nok ni mung sijakani si tong tudi abo Yesus Kristo no poito khlaima mani ke abo sudu जों मोथांजाका सिमिया ताइ बेबाक नि होते जे सेतानि होते मोताइनि होते बसं योगि मांका तानके जे काइतर बो असुं सनो सामनाय काइतर जे काइतर बो हाबाय नखा दैमा दैज्लां बेबाक न नुकमानो गेनो सामनाय काइतर ताइ जों बरक न सामनाय ताइ काइसांखाय बो मोताइ रकनो सामनाय बो काइतनो आबोनि बागै आ काइतरनका कप्लाय बो आगिबो तंगो बो ताक बो तंनाय ताइ मलबुरमो तंनाय abagai bini paimung kono krei ka abagai nyo kthang tong ta borok ni dai tong kai kthang tong sini je borok bono poito khlanyai borok tai thriplalia borok tai komolia borok mo thangjaka kai tini hawo a pai phlaya je a hawo borok tongi sinai je poito khlanyai rok abagai johon egroni ekni 12 samakai bono poito khlai yasaknai rok borok kai tini busangka tabugam bagai जों agi kai tini samjak busang bono जों lama korokha kaitini aringka haibno tabuk je bono poito khlanyai Yesu Kristo no je borok poito khlanyai borok kaitini busangka abono so ka aboni bagino जों tini a kaitini busangmani bagai kaitini borok जों sukna hani borok जों osungchani borok hisabe physically by borok osungchani hinpano kintu जों spiritually by one suka kai जों actually kaitini nukuni borok se abagai tini Christian dok जों as a kaitini borok जों bahake tabuk sakiri basanai Yesu Kristo chini bagai asake bo sakno buksa khlai bebak bo asake sakno kotoi khlaika जों Philippi 2 ni 5 6 ni simi जों nogo ajaga bo sakno buksa khlaika mungsa bo naraglia bini sakno bo yaforsuka abe bo mungsa mo nagle samni bagai ke bo sini bagai se engkai phaidi awri bagai जों esa kaitini busarok जों sini abono जों elam bago samani pari a kaitini hani bagi wansuk ni mani abono sini bebak tongmarok sini bebak rengmarok simarok जों bebak kungsumarok bebak sini sakni musumarok abono bebakno khibe kaitini bagi je buksa khlaima hai जों sakno kaitini bagi buksa khlaina abagi phaidi abagino जों Jesus Kristo phaima bai जों yogi mangkha जों mo thangjaka जों tabuk mo thangjagya khorokni bagi pari buskango जों abono bahake je kaitor suno kok ksalangmani bo phaidi thangni sangjar garangai bebak borong thani kothoma kam saidi hini mani a kongno जों muito khlaina tan meke Yesu Kristo bo sini bagai जों a kahamno जों manka tabuk maya khorok tongko borong bagi जों wansuk laina tan meke Yesu Kristo bo sini bagai asaimani bo saimano bo khraksa moriom buri siklini okti bo asai phakya asai phaye bo kaijega kho Joseph bai kok sungjak kaijega kho haipano phola ni bisingti khlai bo asakya asai bo kthang 33 bosor kthang tonglangai bo paithak cross thima bai bo theikyasik bai sim paya ko bo phobjaka tai thangai basaka saltam chalo thangai basai bo 40 din kthang tongai taisa sukna hawa thangka abon bagi bini paithak samung bo khlailangka khlaiye bo borok ni bagai joto yapharlangka buksa khlai phari abon bagai जों Yesu Kristo phaima bai जों tabuk yogi mangkha जों yokha abagai जों phyogjaka Kristo sungai phyoka taw phyogjak borok haike tongni haini hai sumsok ta khlaide जों saman phari moni bagai जों phyogjaka kaitini hamari bai kaitini jari Yesu Kristo ni jari जों yogi mangkha ai yokha yokmani bagi phari phyogjak borok haike जों as a Christian rok poito khlanyarok Jisuno poito khlanyarok phari phyogjak borok haike o hasakao जों jotoni thaniwo kaham sakiriwi जों tonglayana ka bagino जों chini khatukmani जों a Jisuni bisingni जों khatukmani जों manka जों abo hayang kai judino o sangsara phayang kai chini khatukma bo krei chini khatukma bo krei tai kai chini a prince a khaksang mo bo krei ka bagai chini khaksang boroni phaine kai abo bo kha bisingni se khaksang mung tongkhase जों a khaksang mung baise chini hamjangmo phaine bokhawo jepro khaksang mani phaina afro je जों thansa ngthani o phaine khaksang ma jepro chini thani phai sok phaina afro जों buskango samung tangnani bagibo जों abugi manai bokhawo jepro peace krei bokhawo jepro a khatukmani krei bokhawo jepro a joy a tongthmani krei
जों कखनो बसखांगो फरवार्ड मंगला बसखां आबुं मंगला आबागनो तिनि आइसु ख्रिस्ट सिनि बागै आखाक समरनान बागैनो अहासागो बआसै फैगा आसेमानि बागै फादि तिनि जों जत पयत खायनरक आबागै फादि आखाक समा सिनि जतनि थानिवो जतनि नुखंगो ताइ साक-साकनि langmawo o khaksama jotrin thani tongthang tanbaika Christmas abaga 2025 o Christmas obono kokisal musung phaidi जों poito khlainarok जों jotono khaksama baike tongthongma baike thangsugo gothang tongsang jarabo phadi tongthongma baike जों आजु ख्रिस्ट जोंनो जे होप रमानि ताइ salvation आमो थांमानि आबोनो जों मानखा आबगै फादि जों बखाबायावै खावानायावै फादि बसं किरियावै बसकं जों आबुगलायने तानबेंके यीशु ख्रिस्ट जोंनो आ गिफ्ट रेखा आ गिफ्ट रमानि बिनिमयो जों ताबुक तामरनाय ngakai फादि सिनि साकनो जों याफारना काइटिनि बागै जों याफारना काइटिनि हानि बागै जों वान सुग्रादि हिनमानि फादि काइटिनि बागै जों याफारलायने सिनि साकनो याफारना आबगै फादि बस जोंनो याफारमानि आसिक बिनि साजला मागनां रमानि जों फादि तिनि अ क्रिसमास सालो जों कुनो रनानि करे सिनि खानो जों काइटिनि बागै रियान दवाना आरो मानि बिसिंथि ख्लायै सिनि साकनो डेडिकेट खामिन बिसिंथि फादि बसकांगो सिनि दफानि बागै अ सिनि बरकनि बागै काइटनो सिनियाको गोबां बरबो तंखो फादि बरनि बागै सामुंताने बागै जों जतनो बसकांग आबुगलायना आबै उक्लगना पगै बसकांगो जों आबुगना बागै खाकरा ख्लायै बखाबायावै फादि जतनि थाने अबनो ककसर मोसंगो तैकेसके सिनि बसकांगो बिसि कतालबो फाइसक पानाय आबगै फादि कताल वन सुमाबाय कताल तमंबाय जों सिनि बेबागनो उक्लगनो पगै बसकांगो खासिगना बागै जों काफ्रालायना आबै फादि जों आबो जतो थादि ताइ जतो दफानि थानि जतो बरकनि थानिओ फादि जों आ कथमा काहमना तलांगै जे कथमा काह मेरा मरन थानि फाइसक पाक्या आबो ताबुक सिनि थानिबो जों सकपाक्या आ कथमा काहमनो जों मानखा ताबुक आ मानै जों फादि आबोनो जों हुइतन्यावै बसकांगो बरं थानि आबोनो याफारना आ याफारनि बागै फादि जों आ जिसु ख्रिस्ट चिनो याफारका ताइ मान्याखो आबो हाय बरबो तंखो आ ककनो जों रनानि बागै फादि जतनो तियारंलायना आबगै अ क्रिसमास सालाव बनो सानम समाखाय काइटर जोनो रखा बिनि साजरानो आ गिफ्ट जोनो रमानो जों जतनो मानखा मान यागलो ताइ मान्याखो बरबो तंखो आ कथमा काहमनो पयतो ख्लाइमे आमति बरबो तंखो फादि आ बरनो रनानि बागै जों फादि बसकांग आबुगलायना फादि जों बसकांगो किरियावै खाखतरखे सुरिमा बायख्लाय बसकांगो जतो दफानो ख्रकसाफानो ता कारजाथों आ कथमा काहमनो फादि बरं थानि जों रनानि बागै बसकांग आबुगलायना फादि बेलाय हामबाय काइतो लबजाथों देबो बसकांगो काइतिनि मुंसं सासांथों हामबाय असम